Bugün de biraz öksürüğe değineceğiz. Yani kronik öksürük ya da uzun süren öksürük. Öksürük hastalıkla birlikte evet başlayabilir. Yani viral enfeksiyonlarla, grip olduğumuzda, akciğer enfeksiyonunda, bakteriyel bir enfeksiyonda, zatürre olduğumuzda başlayabilir. Tedaviyle de evet genellikle geriler. Ama bazen daha uzun süre iyileştiğimizi hissetmemize rağmen öksürüğün devam ettiğini görüyoruz. Peki bu neden? Neden olabilir? Ne yapmalı? Öksürük eğer hastalıktan kurtulduğumuzu ve tedavi olduğumuzu düşünüyorsak, buna rağmen devam ediyorsa, bu başka bir nedenle de olabilir. Bu hastalığın aslında iritasyon bulgularını, yani bu hastalık sırasında nefes borumuzun bu hastalığa bağlı bazı salınan maddeler nedeniyle etkilenmesi, o bölgeye hücre göçü olmasından da kaynaklanabilir. Yani beklediğimizden daha uzun sürebilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Sonuçta iki hastalık aynı anda olmayacak diye bir kural da yok. O nedenle ya bu hastalığı geçirdim o yüzden öksürüyorum, herhalde geçer yakında deyip böyle aylarca da beklememek lazım. Biz genellikle kritik olarak şunu söylüyoruz. Bir hastalık iyileşti ya da herhangi bir sorun olmadan öksürüğümüz başladı. Bu öksürük eğer 2 haftadan daha uzun sürüyorsa o yüzden yeniden değerlendirmeye ihtiyacı vardır. Yani bir hekim tarafından kontrol edilmeli, gerekli tetkikler yapılmalı ve bunun nedeni ortaya konmalıdır. Canınızı sıkabilecek ya da tedavi edilmesi gereken başka bir sorun olabilir. Bu sorun da mutlaka tedavi edilmelidir.